Ити музыкальнай үөрэхтээх буолан киһи хайыыр эбит. Бу олоххо күүс биэрэр эбит. То миэхэ ырыа көмөлөһөр. Мин ыллаатахпына миэхэ барыта миэстэтигэр турар онно уоскуннаммын. Да. Здравствуйте. Здравствуй, Катюша, заходи. Давай, ну как настроение? Ой, хорошо. Ну, хорошо. Ну ничего, нормально, все хорошо. Для меня все впервые. Давай начнем. Оҕо сылдьан симик буллаам кыбыстар, барытыттан кыбыстар саһар киһи этим, оҕо этим. Онно барытыттан куттанар этим. Биһи ол сааспыт олболун уһугар күһүр бөһүөлэгэр ааспыта. Бэһис кылааска дылы онно мин олорбутум. Онтон салгыы Дьокуускай куоракка көһөн кэлбиппит. Онно ол музыкальнай школа интернатыгар олорон эрэ үөрэнэн, иккис нөмердээх оскуола үөрэммитим. Холобур, манна иккис нөмердээх оскуола үөрэнэ сылдьан оҕолорум бары хаҥаран, иҥэрэн туох баай оҕолор, куорат оҕолоро. Ону биһи ол тыаттан кэлэн баран өссө күүскэ куттанаан, кыбыстаан. Куолаһым наһаа кыра этэ. Олох кыбыстаммын миигин ыйытаары гыннахтарына маннык буолан хаалар этим. Хабыллан хаалабын, онно куттал баар этэ. Дьон иһигэр маннык тахсан туран класс иһигэр хаҥарарбыттан кыбыстар этим. Ха кыбыстар этим. Биирдэ переменаҕа экзамеҥҥа бэлэмнэниэхтээтим. Онно ол музыка кабинета баар буолла. Дьэ, онно олороммун фортепиано тыаһаппыппар ол оҕолорум сүүрэн кэлэн баран өссө фортепиано хатан оонньуугун дуо диэби курдук ыйыппыттарыгар онно хадары аха олох үөрбүтүм, соһуйбутум уонна киэҥ туттубутум. Өтөн туох эрэ үчүгэйдээх эппин мин даҕаны диэбит курдук. Ты актриса, солнце мое. Тем более, Драмати, не только вот певцы, да, они должны быть актерами прежде всего. Чтобы тебя интересно было слушать, ты должна быть в первую очередь актрисой, потом певицей. Да? Вот. Вот твой диапазон, да? Ну-ка, почувствуй еще раз. А чекутталан. Давай, давай. А, ты, а сейчас со звуком. Видишь, как ты понюхала, так и пошел звук. Ну-ка, возьми еще раз. Возьми. А, хорошо, но верхние ноты ты стала строить, а ты не строй. Ага. Взяла и как сирена. Юрий Егорович Платонов биһиги учуталбыт мастерскойдаах этэ. Ол онно үөрэнэ кэллэхпит тоҕон сылга. Онтон дьэ миигин тоҕон биир сылга ол ырыы буолбакка концертмейстерынан ылбыттара. Мин фортепианоҕа туох баар эти ырыаһыттарга барларгар доҕуһуллуур этим фортепианоҕа. Эти Чыскыырайга, эти Сахаяҕа, эти Хатлаевтарга, эти Варя Манатоваҕа, Света Сергеева бартыстарга барларгар урок вокала мин маннык олорон доҕуһуллуур этим. Онтон миин ити синтезатор үйэтэ кэлбитин онно үөрэппиттэрэ Неустроевтар, Егор уонна Светлана Неустроевтар чүбэтик бу кнопканы ханна баттыыргын синтезатор фонограмма хайдах оҥорору бартын үөрэппиттэрин кэннэ уже миигин тыыннаах концертка бу маннык туроран кэһэлэр синтезаторы онно мин маннык тыыннаах доҕуһул этим. Ол саҕана фонограмма диэн суох этэ. Онно биһи студияҕа олохтоон хаһан да уһуруллан көрө дьоннор этибит. Онтон ити 96 сыл бүтэһигэр мин сольно барабын диэтэҕим дии. Ол иһин боруобаланан көрбүтүм мин ыллыахпын баарар эбин. То дьиэхэ куруутун маннык фортепианоҕа оонньуур этим. Онньуу-онньуу ыллыыр этим. Микрофон иннигэр турабын онно ыллыы турабын онно Олохун суолун устун диэбитим кэннэ ой наһаа үчүгэй илии болу бу онньообоппун ыллыыбын музыкам тыаһыыр ол олус дьикти этэ аан бастаан студия Солитутти диэҥҥэ уһуруллубутум онно эппиттэрэ эн уопсайынан бу солус буолуоххун баараҕын дуо диэн ыйыппыттарыгар мин баарабын быһыылаах диэбитим. Тыынча 996 сыллаахха Саҥа дьыл иннигэр Сайыны диэн клип тахсыбыта. Таптала Харыстаан диэн ааттаах Николай Корякин биир дойдулаам ырыата. Ол ырыа аан бастаан атын тыллардаах этэ. Урут тоҕуону сылларга хаҕаланыытыгар биһиги атыннык ыллыыр этибит бу ырыаны. Гитарабын сэгэрбин киэһэ дьиэбэр киллэртим. Ону тылларын истэтсэ туох эрэ түбэсэ пыылаах диэммин Иван Ксенофонтов тылларын булан ылбытым «Эдэр саас» диэн хаһыат. Биһи онно саамай сөбүлээн ааҕар хаһыаппыт ол «Эдэр саас» этэ. Ону ол Иван Ксенофонтов «Тапталы харыстаан» диэн чөбөй хоһоонноох этэ. Онтон бу ырыа маннык диэн буолбута. Сэгэр мин кэллим тапталын, сиэттиһэ олохпут суолунан. Сэгэр мин кэллим тапталын, сиэттиһэ олохпут суолунан. Сипсийэ иппити тылларын, сирдьитте уонунан сыллары. Ол клибы биһиги икки түүнү быһа СТВ студиятыгар устубуппут. Бу биир хардыыны оҥорорбор сүрдээх элбэх ыарахаттары көрсүбүтүм. Краскалаан, бэлэмнээн, атын баайы образ толкуйдааннар таһарбыттарыгар мин олох бэлэмэ суох этим. Маннык миин краскалааман, хотун краскабын диэн олох аккаастана олорбутум. Ону биир кыыс эппитэ. Эн хайдах буолаан бу эйигин сүрбэччэ киһи кэтэһэн олорор. Эн манна кыбыста онньуу олороор гынаан ду тахсан үҥкүлээ онньоо диэтэ. Ини диэбиттэрин кэннэ хөп хайыахпыный сиэркилэ көрүнэн баран чэ мин ду мин ду буолбатах да диэн баран харахпын симэн баран бардаам олох атын олоххо киирэн хаалбыт курдук аньыы маннык олоххо көрөн ким да билбэт эссе тоҕон сэттэ саҥа дьылы мин Сайыына диэн аатынан көрсүбүтүм. Бу ааты хантан ылбыт диэн тон ыйыталлар. Тоҕо Сайыына булбуккунуй? Эн Катяҕын батта диэн. Ону бу аат толкуйдуурбар Сайыына диэн сахалыы манна хуруйаары гыммытым аан бастаан. Сайын төрөөбүтүм бэйэм от ыйыгар. Онно бу маннык букваларын хуруйан көрбүппэр нууччалыы уонна английскайды ыарахаттардаах эбит диэммин. Өр баа толкуйдаан баран кроссворд курдук уруһуйдаан, маннык иин ыраастаан суруйан. Ары көрбүтүм араспааньым сааттан хаҕаланар эбит, Савинова. Аатын буллаҕына Екатерина Инанан бүтэр эбит. Ону ылан маннык бу ортотун, ортоку буквалы бараан баран маннык иккиэннэрин холбут. Оччоҕуна саа Иина буолан хаалар. Оннук бэлэм эппиэт ээ оннук буолар эбиппин диэбитэ диэн буолта. Дьокуускай туһунан ырыа баар буолуохтаах диэтилэр. Александр Болосин бэйэтэ били Москваҕа олорор. Николай Гринько эмиэ Москва. Здравствуй, Якутск диэн ааттаах альбому кинилэр иккиэн оҥорбуттара. Бу ырыаны миэхэ иһитиннэрбиттэрин кэннэ мин итэҕэйбэтэҕим. Мин бу ырыаны ыллыыбын. Уо, мин хатаан ыллыыбын да бу ырыаны диэн хантык бэйэм бэйэбиттэн олох ыйытан-ыйытан кыайабын дуо, хатыыбын дуо, наһаа кыраһыабай ырыа, чүөбэ ырыа диэн баран студияҕа элбэх баайтак маннык хорлууппут. Дубль бөҕөтө буолбута. Онтон бу күрэхтэһии олунньу бүтэһигин диэки буолбута. Ону бу ырыаны ыллааммын мин лауреат бастакы степеннээх лауреат буолбутум. Онно олунньу ыйга 97 ыллаахха мин аан бастакы тахсыым бу театрга буолбута. Онно лауреаттар, кыайыылаахтар кыттыбыппыт. Ол жюригэ Галина Кривошапка председатель этэ. Ол жюригэ Виталий Андрусов, Владимир Индигирский курдук биллэр дьоннор олорбуттара. Онно аан бастанан ол лауреат первой степени, бастакы степеннээх лауреат буолуппар олус диэн соһуйбутум, үөрбүтүм, киэҥ туттубутум. Онно Сайыына диэн ырыаһыт саха эстрадатыгар биллибитэ. Ол тоҕон сэттэ сыллаахха хаҕалыныаҕыттан ыҥырыы бөҕөтө түспүтэ. 2004 сыллаахха аан бастаан омук сиригэр ыҥырыллыбытым Японияҕа делегация, Саха сирин делегацията барбыта. Ол онно японецтар туох диэбиттэрэ, биһи эйиэхэ икки ырыаны ыытыахпытын баарабыт, норуот ырыаларын японскайды ыллыыгын дуу диэннэр. Ону мин хайдах ол ыллыыбыный омуктуу хуох улахатан ыллаабаппын диэтэм хо үөрэт диэбиттэрэ народ ырыата сакура сакура. Сукагири. Билигин репертуарбар сүрбэ биэс тылынан омук тылынан ыллыыбын. Биллэн турар английский, французский элбэх. Холобур сахалыы, эбэнни, эбэҥкили, чукча, долган, юкагир тылларынан эмиэ ыллыыбын. Инник хуоттаан бардах. Ол гынан баран миэхэ ти күрэхтэһии курдук буолбатах этэ. Мин бу баччы тылынан ыллыахтаахпын диэн миэхэ сыал суох этэ. Уопсайынан мин барытын үчүгэйдик оҥорор сөбүлүүбүн. Ол иһин холобур ханнык эрэ омук ырыатын үөрэтэр буоллахпына эбэһээт бу тылы билэр киһини булабын. Холобур японец суох буоллаҕына учууталы булабын. Эбэтэр болгарскайды билбэт дьон баар буоллахтарына иһин бир хаҥарар киһини хантан эрэ булан ылабын. Ону дьэ кинини олох тута көрсүһүннэрэн баран бартын кини истэр. Кини өйдөөтөҕүнэ миигин, ол аата мин сыалбын ситистим диэн. 2005 сыллаахха Болгария баран кэлбитим. София куоракка онно миигин туох диэн ыйыталлар. Кырдьык дуу, эһиги Саха сиригэр маннык сиикэй балыгы иһиигит дуу, инди ыйыталлар. Тэлли үүнэр дуу, тэнник хадары күлүүлээх этэ эмиэ. Уопсайынан Саха сирин бартын кэпсээбитим. Ол онно тыый, оло бу Саха сирин бартын кэпсиэхтээх эбиппин, бартын билиэхтээх эбиппин. Географиятын, тугун полезный ископаемый барда бартын билиэхтээх эбиккин сөп. Эн омук сиригэр кэлэр буоллаххына, эниэхэ биир мүнүүтэ биэрдинэр, 5 мүнүүтэ биэрдинэр, 30 мүнүүтэ биэрдинэр, эн бартын билэн кэпсиэхтээххин. Эн, эн Саха сирин көрдөрөҕүн. Онон олоҕун туга эмиэ кэҥээн киирэн барар эбит. Көрүүтэ, көстүүтэ, онно уопсайынан хадара дьикти баа маннык арыллан киирэн барар эбит ки. Педучилище музыкальнай отделениетер үөрэммитим. Идэм миэнэ музыка учуутала диэн. 4 сыл үөрэммитим онно. Онно биһи хорга куруутун инник араас интэриэһинэй классикалары ыллааччыбыт. Наһаа үчүгэй репертуар этэ. Онно биһи сопранон куоласпын онно билбитим. Онно биһиги даже таҥара ырыаларын ыллыыр этибит. Араас маннык Бах, Рахманинов курдук күүстээх пай репертуардары үөрэппиттэр эбит биһиэхэ. Ол биһи студеннар ыртахпытына. Ону киһи хороор ити ахтан ылар. Гынан баран вокалга, ырыаҕа ыллыырга маннык чөчүөн улаханнык үөрэммэтээм гынан баран сайына буолан баран 5 сыл ааспытын кэннэ мин бэйэбин истэн бараммын сөхпүтүм. Мин маннык ыллыыр буоллахпына тугу ситиэхпин диэн. Ол иһин учуутал көрдөөн киирэн барбытым. Миэхэ Галя Добровольская диэн ырыаһыт баар Дьокуускайтан сылдьар, Жанна Добровольская. Кини үөрэммит учууталын булан, Елена Базованы буламмын. Мин Москваҕа бу 3 сылы быһа айаннааммын ол урок ылар этим. Кэнники били цифровой фотоаппарат кэлбитин кэннэ наһам сыырбытым, онно учууталбар этебин. Елена Николаевна, мин олох хаччы мунньунаммын цифровой фотоаппарат ыларды кэлбитим Москваҕа. Хоох эн өйдөө дир. Мыльница олох үчүгэй, пленка фотоаппарат үчүгэй. Эн ырыаны оҥоттор диир. Эн бу Москваҕа кэлэҕин бараҕын, үөрэнэн бараҕын, хаһан даҕаны манна суруллан көрө иликкин студияҕа диэтэ. Ону миэхэ наадта диэтэ. Учууталым арыйбыта миэхэ. Ону эппитэ, бу ырыаны оҥоруохха диир. Танец солнца, Ньолтон Хэдже, күнүн күүтэ. Аранжировка оҥоттордубут уонна ырыаны уһуллубут. Бу ырыам бар, оны билиҥҥээҥҥэ дылы миэхэ кини бастакы билиниэстээх турар эми. Улахан суолталаах элбэх суолу арыйбыт ырыа, ол кэнниттэн ааннар барта маннык аһыллан киирэн барбыттар. Аан дойдуга барытыгар баран бу ырыаны ыллыыгын, уонна кыайылаанан тахсар курдуккун. Китайга CCTV диэн канал бар ди, эми государственный первый канал. Онно Эвенкийский хошун юбилейгер ыҥырбыттара 5 сылыгар округ диэн бар. Эвенкийский округ эвенкилер олороллор. 30 тыһыынча эвенки бар. Тылын билэллэр, ол гынан баран культураларын, ырыаларын сүтэрбиттэр. Аҕыйах табалаахтар. Ол онно биһини ыҥыраннар делегация тиийбитэ саха сириттэн. Онно миигин эрдэттэн режиссер талан ылбыт этэ. Олох манна саха сиригэр кэлэ сылдьан эйигин талабыт диэбиттэрэ. Дьахай бэлэмнэнэллэр эбит. Кытайга кэлбитим үҥкүүһүт бөҕөтө сылдьар сыанаҕа. Мин номербэр уже бэлэм номер. Туох да сыананы биир гына. Оннук фейерверктаах таһырдьа 15 тыһыынчалаах стадиоҥҥа ыллаабыт. Но Первый каналга эмиэ туохтбайдык киирбитим. Соһуччу диэхэ. Москваҕа элбэх сиргэ ыллаабытым. Онно биир нуучча ансамблын Истра диэн ансамбл руководителя кэлбитэ. Онно эн хата дьааный, эн бу манна поле чудеска биһини кытта ыллыан дуо диэбитэ. Биһиги быллаана эн норуотун таҥаһын кэтиэхпитин сөп, эн норуотун ырыатын ыллаһыахпытын, онньуохпутун сөп, эн биһини кытта ыллаа диэбиттэрэ. Онтон режиссерун ырбыттар Поле чудескиэнин Игорь Самсонов. Онно туундараны бэлэмнээбиппит. Нуучча уолаттара маннык капюшоннаатырбыттара, онно доҕоһулдьут оруолун оонньообуттар. Сектор плюс на барабане. Имеете право открыть любую букву в этом слове. Любую. Какую? Вот вам подарок к Новому году. Какую? Первую. Откройте первую букву. С, С, С диэн таҕыста. Сразу үс буква. Ону мин С наһааттын хаджи. Сосиска, конечно, диэн. Диэн буолла. Бүттэнник иккис этапка киирэн хаалбытым. Ону хассыарда кофе эрэспитим. Аччыктаан. Били ыллаан баран барым дии санаатаҕым дии. Ону онньуу туруом да диэн олох да санааҕа уһуатынна. Иһим курулаан дии курдук. Я не знаю, в какой Лапландии живет Дед Мороз, но то, что он живет в Якутии, это точно! Вот Снегурочка, победитель! Новогоднего капитал-шоу «Поле чудес». Браво! Слово. Ну? Слово. Ну? Ощипывание. Как? Ощипывание. Она выиграла супер игру! Это ваше, это ваше, это ваше, это ваше. А теперь с Новым годом, норковая шуба! Это ваше! Знаете что, зима на дворе. Какая машина? Уедете отсюда на снегоходе. Били өбүгэлэрин ханта сылдьаллары диэн туспа наһаа үчүгэй туох миэхэ эмиэ дьарык буолар. Холобур, мин аҕам өттүттэн эһээм Ньурбачаантан төрүттээх. Савиновтар диэн араспаанньа Ньурбачаан. Аҕам бэйэтэ Булун, Күһүр бөһүөлэгэ. Аҕам Ийэтэ эбэҥки Винокурова Екатерина төрдүлэрэ буллаана барыта түмэти уонна ити кумах суур тыын диэн хирдэргэ үөскээбиттэ төрөөбүттүр. Ийэм Чурапчы. Чурапчы өттүгэр буллаана мин эһээм эбээм төлөйдөр. Захаровтар. Кинилэргэ эмиэ туох маннык баар буоллаах атын омук тоҕо диэтэхэ бары хырдык баа дьүннэхтэр. Хос-хос эһээбит Чурапчы өттүнэн биһиэнэ тойуксут олоҥхоһут эбит. Ырыы хэмэн диэн ааттаах эбит. Мин бэйэбин табаҕа майгыннатам. Тоҕо диэтэххэ таба көҥүллүк сылдьар, бэйэтэ суолун булунара. Кудьай диэн табаны киһи өлөрө уохтаах, кудьай диэн ол аата үрүҥ таба буолар. Былыргы дьоннор табаны тыыннараллар эбит киһи ыалдьар маннык сиригэр. Оччоҕуна эмтиир дииллэр эбит. Ити фольклору эмиэ таах мээн миэхэ кэлбэтэ. Фольклор ырыалара миэхэ түүл киирэллэрэ, араас маннык былыргы таҥастаах дьоннор көстөллөрө түүлбэр. Дьылҕа хаан онно өбүгэлэрим миэхэ сөптөөх дьоннору көрсүһүннэрэллэр эбит. Холобур, аан бастаан мин аҕам үөһэ Бүлүүгэ олорор дии. Онно ол музейга кэлэн баран дүҥүр көрбүтүм маннык. Төгүрүк дүҥүр. Ону көрөн баран турабын онно миэхэ маннык наада диэбитим. Тоҕо диир ону? Билбэппин диибин, миэхэ наада диибин. Ону аҕам түргэн баатык оҥоттордо. Фольклор хаҕалыырбар эмиэ кимиэхэ да кэпсээбэтэҕим. Тоҕо диэтэххэ миигин ким да өйдүө суоҕа дии саныыр этим. Онно дьиэбэр маннык кассеталаах этим. Кистээммин истэр этим дьиэбэр. Бар барбыттарын кэннэ холбуубун, онно онно атын ритм. Эти дүҥүр тыһыыр, атын ырыалар, атын тыл иһиллэр. Туох үчүгэйдээҕий? Тоҕо мин истиэхпин баарабын? Тоҕо мин үтүктүөхпүн баарабын диэммин үөрэтэн киирэн барбытым. Это мин бу билин кэнэки кэмҥэ улаханнык гастролаабаппын, ол иһин бэйэм бу маннык энергиям атынан тахсыан баҕарар быһылаах диэммин араас бу талааннарбын сайыннараммын буламмын атын дьоҥҥо эмиэ ону сүбэлиибин. Уруйдаатахпына бу орто дойду кыһалҕалар бартын умнан кээһэбин. Онно киһи сынньанар эбит. Бу холур бу мин бэйэм төрөөбүт улааппыт дойдум хартыынатын билигин иэйэн уруһуйдуу олоробун. Оччоҕуна били өссө үчүгэй буолар миэхэ дууһабар сынньанабын. Онтон былааны бу уруһуйга эмиэ арыйбыт бэйэм творческий центрдаахпын. Арт студия Саина плюс диэн. Онно мин бу биһиги уруһуйга үөрэтэбит. Киһи тохтон да куттаныа охтаах. Холур бу ылаан бу тарбаххынан бу былыты маннык гынаан дии. Онтон эмиэ куттаныа охтаах. Оччоҕуна былытын атын буолан хаалар бу. Онно олоххор эмиэ инник кытаатан инники диэки баран иһиэххэ наада. Мин ырыаҕа үөрэтэбин. Онно концертатабын, иин дьоннору хаһан да ыллаабатах дьоннору эбэтэр оҕо сылдьан ыллаабыт онно умнуллаабыт ол ыллаабатах дьоннору төттөрү эргитэн аҕалан сыанаҕа таһарабын. Киһи эмиэ ыллаатаана бу айылҕаттан бэриллибит дорҕоону таһаардаххына, эмиэ киһи үтүөрэр эбит. Уонна өссө биир хайысха омук тылы үөрэтээһин. Түргэн баайы кэмҥэ английскайдыы, французскайдыы, кытай тылынан үөрэниэххэ сөп. Онно киһи ити омук тылын үөрэттэххэ, киһи мэйиитэ кырдьыбат буолар диэн үөрэнэ кэлэллэр эбит дьоннор. Дьон хатыыллар, үөрэн аайы дьоллонон тахсаллар. Ол, ол кинилэр дьон дьоллонон тахсарын көрдөххө биһи дьоллонобут. Наһаа Бу олоххо элбэҕи көрбүт, онно боруобалаабыт киһи диэн бэйэм сыллаахпын быһылаах. Хадара биир сиргэ кыайан турбаппын. Курутун маннык көрдүү сылдьар киһибин. Тугу эрэ гымматаххын оҥордоххуна олоҕун уларыйан онно киэркэйэ түһэр эбит.